Ino bahai khe chalaisa tabuk. Sir, tini oro tamni bagwi sokphaimani? Puila hambai chini media person sono. Chwng tini abo chini thai wngkha abo chini 26 Asrambari constituency, Sikaribari bisini 1 number ward, kami wngkha abo Hodrai kami hinjago. Chwng oro chini takhuk okra eba chakran hinmani chwng bono Barendra Debbarma, bo tini kwbangma sal, mane, kwbangma wngkha, 3-4 bosor wngkha bini paralysis wngjak. Sak sori hai bo nokni kutumya nogo footage o nukkhana. Belai khe khairokma sisa, tei chini logi tongo bini logi song. Borok bobo morok jano nukkhana, hwnkhe bini cherai khonai bo kwrwi mano. Khoroksa tongo, abo bo tamhinai tabukni je chini choli tongmani din, abo haino tamhinai bui haino chini dophani chini Tiprasa rok je drugs chalaio, abo haino kisa kubuljak, aboni bagwi nok hugo tongya, bo bas balukha, biyang thang biyang cha abo hai cha. Hwnkhe aboni bagwi tini borokni kunu income source kwrwi, jora maso, jora masaya, abo hai khe tongjago. Chwng tini abono khnaui borokno chwng kwbang kuk rimaya phano, chwng tini khoksa khoknwi rang thumwi borokno mairum alu tei thok rok chwng kisa misa borokno rinai phaikha. Aboni pore chwng next time o borokno chwng uansuknai. Tei bo apatot chwng emergency khna bisingtwi chwng tini borokno o manwi rok kisa rinai phaikha. Puila chwng tini oro phaimani rwkha, ang niji Khowai political district ni Tipra Mothani working president, borok ang, ani bumung ang Suchit Debbarma tei chini logi tongo Agri Sub Standing Committee ni borok gwnang chini Da Sopon tei logi tongo chini o Sikarbari bisini no chini borok gwnang Sukuram tei chini Manobendra tei Asik Song tei bo kwbangma tongo no chini footage no khna ang joto bumung khuliya. Chwng tini oro phaimankha borokno belai khe hambai tei chwng jotono jono rang kicha micha rinai khe aboni bagwi bo jotono hambai rwo tei norok media person no chwng hambai tei norok bisingtwi chwng abono koboknai. Chini Tiprasa rok obo hai kwbang tamni beser beser jaga kwbangma obo hai chukjaya nukhung tongo. Norok bisingtwi bo chwng tini kwtalma chwngo chini o Tripura hani je Tiprasa rok eba chini bukung thai bara rok norok bisingtwino tini nugwi, tini kwbangma jagani borokno, obo hai khe kona koni borokno chubanani wngthung hwnwi chwng koimani wngo. Tei aswkno ang kwbang kok sala, aswkno. Hwnkhe sir, swngmung kaisa obo se, chwng to oro jotono phai nuk phaikha, borok aswk khe choliya, nukhungo bo bongni tei kebo kwrwi khoroksa phano. Borokni nok hukrok bo cholijaya. Eba omo hai khe tonglai tongmani jorao haphangni phasingtwi eba nokni phasingtwi kunu bwskango bongni nok hukrokni bagwi kunu bebosta rok chubajaknai obo hai rok todi tongno. Belai khe hambai swngma bagwi. Chwng oro phai nuk phaikha, borok haphangni hoite nok le mankha hinkhe no hai phano borok bura buri chukbo chukjakya, ebong tangnani bagwi borok phan kwrwi ba rang puisa rok first step rok mankha hinkhe no, first lot ni, hai phano mangphano borok tangmaya kho tak jora. Tei bongni oro card o chwng kisa misa nukha. Hai phano abo borok aswk se khainai hinwi sao. Rang rok bo kisa misa hapkhana sak sori hamya ba. Hingke aborok mankha ebong manano tei baki rok je tongo bo. Hingke abo chwng borokno jorao chwng mankhai chwngbo borokno chubachu khaimanai. Bono rang bai borok pai tongmano maya. Hai phano chwngbo borokno nangkhai chwng kisa misa chwng rang puisa riya phano chwng sak sori chini phan khibi phano chwng tang khini phano chwng jorao nangkhai chwng chuba phainai hinwi chwng kha khaio. Hambai.